ni 37 na nuntakna thu na gensawnna. Pasian Tapa a um mite in amau sungah Pasian teci panna ngah uh hi. Johan Masa a lian 5 a neu 10. Na nuntaknate uh in Topa kammal thawn kik uh hi. Pasian na upna thu uh zong gingkhia hi. Genbeh ding nangawn bangmah kong nei kei uh hi. Note pen a thu na hi pah uh hi. Thessalonika Masa a lian 1 a neu 8. Pasian in na genkhiat ding nuntakna thu khat hong pia khin hi. Thu um mi khat na suah ciangin Pasian kamtai palai khat zong a suak na hi pah hi. Pasian in nang tungtawnin leitung mite hopih nuam hi. Paul in kote in Pasian kamtai palaite hihna tawh Pasian mai-ah thuman thutak ka genkhia uh hi ci hi. Gensawn ding bangmah a nei lo na kisa kha thei dinga, ahi zongin tua pen na gamdaih nadinga dawimangpa hong khaktanna hi. Pasian innkuan sungah midangte na tunpih theih nadingin na zat dinga Pasian hong deihsak sinsak thu tampi na nei hi. Lai Siangtho in Pasian Tapa a um mite in amau sungah Pasian teci panna ngah uh hi ci hi. Na nuntakna thu sungah khen li kihel hi. Khatna, na teci panna, Jesu tawh kizopna na neih cilna tangthu. Nihna, na nuntakna a theihkhiat thute, Pasian hong hilh na theihkhiat a thupi pente. Thumna, Pasian zia tawh kituak lainatna, na kin pen dinga Pasian hong suih thu le late. Lina, lungdamna thu, hotkhiatna thu. Khatna, na nuntakna thu sungah na teci panna zong kihel hi. Na teci panna cih ciangin na nuntakna Jesu hong khelzia thu cihna hi. Peter in eite pen Pasian in ama na a sem ding le ama tangin a paukhia dingin le nang a ding a sun a zanin hong sepsak thu midangte kiangah a gen dingin hong teel hi ci hi. Hih pen teci panna laigil hi a, Topa tawh kisai-a nang aituam sinkhak thute gensawnna hi ziau hi. Thukhen zuma teci pangte cih pen a thubuai a kinial ding, man ahihna a lakcian ding, ahih kei leh mawhna thukhen nadinga hanthawn ding cih bang hi lo uh hi. Tua pen thukhen palaite nasep hi. Teci pang cih ciangin a thupiang teng ahih kei leh amau muhkhak teng ahi bangin genkikna hi lel hi. Jesu in note pen ka teci na hi ding uh hi ci bek a, note pen ka thukhen palai, attorney, na hi ding uh hi hong ci lo hi. Mite kiangah na tangthu na sutkik ding hong deih hi. Na teci panna pen tumdang mahmah ahih manin tua pen leitunga na thupuak nasepna ah a om loh phamawh khat hi. Nang tangthu tawh a kibang linlian khat zong om lo ahih manin tua thu pen nang bekin na genkik thei hi. Genkhia kei lecin maimang paisuak ding hi. Lai Siangtho siam mipil khat na hi kei phial zongin nang nuntakna ah thunei pen nangmah na hi a, nang aituam sinkhak thu khat kinial ding cih pen thuaksa khat hi. A taktakin thuhilhna sermon khat sangin nang aituam teci panna mui bonza lai hi. Ahang pen thu um lo mite in pawlpi siate pen nuntak zon nasep khat a sem in mu lel uh a, nang na hih leh van lei a lungkim khat, certified customer bangin hong mu uh ahih manin nang thugen taksang zaw uh hi. Tua banah aituam tuahkhak thute pen thukhun thupomzia tuamtuamte sangin a gendan baihzaw ahih manin mite in zaknopsa uh hi. Tua thute in i lungsim hong la zo uh a, zong sauveipi i ciamteh thei zaw hi. Theology siam mipilte thugen teng siksanin na thugen pan lecin thu um lo mite a lunglutna uh bei pah thei kha ding uh hi. Amau sinkhak ngei loh thute theihnopna lungsim ahih leh pianpihin pai uh hi. A kigenkhia tangthute in nang lungsim sung pan midangte lungsim sungah Jesu a pai theih nadingin kizopna lei khat dawh thei uh hi. Na teci panna a man neihna a dang khatah tua in khuak pilna tawh kilam huang le daite pelin kheng hi. Lai Siangtho thuneihna a sang nuam lo mi tampite in aituamtang thu mawkmawkte hong ngai nuam ding uh hi. Paul in lungdamna thu a tangkona ah Lai Siangtho kammal sangin ama aituam tecipanna mun gukah a zatna pen zong tu-a hang mah hi. Lai Siangtho in na sung uhah na neih uh lametna thu hong dong mi khatpeuh a om leh a dawngkik thei dingin a kigingsa in om den unla, ahi zongin nunnemna lim le zahtakna lim tawh hih un hong ci hi. Tua bangah a kigingsa hih theih nading lampi a hoih penah na tecipanna atkhia inla, tua ciangin thukawngpi teng kam ngah in. Tua pen khen li-in na khen thei hi. Khatna ah, Jesu tawh na kimuh ma-in ka nuntakna bang tawh kibang? Nihna, Jesu ka kisap lam bangci kitheih? Thumna, Jesu kiangah ka nuntakna bangci kipiak? Lina, ka nuntakna sungah Jesu hong sepsak kilamdanna thu. Hotkhiatna ngahna tangthu banah tecipanna dang tampi zong na nei lua ding hi. Pasian hong huhna na sinkhakte khempeuh sungah tangthu khatta na nei hi. Pasian hong kalsuanpihsa, hong nawkpihsa buainate, thu omziate le dongtuahnate khempeuh laibu sungah gualsuk in. Tua ciangin limtak ngaihsun inla, thu um lo na lawmnu na lawmpa zaknop theih pen ding tangthu khat teelkhia in. Thu omzia tuamtuam tawh kizui-in tecipanna a nam tuamtuam kisam hi. Nihna, na nuntakna thu sungah nuntakna sunga na theihkhiat thute zong kihel hi. Na genkhiat ding thu a khen nihna pen Pasian tawh kithuahkhakna pana ama hong hilh thuman thutakte hi. Tua i cih ciangin Pasian thu, kizopna thu, buaina thu, ze-etna thu le nuntakna sunga vai tuamtuam thu cihte tawh kisai-a na theihkhiat thute le na thumuhziate cihna hi. David in, Pasian aw, lamman ka tot theih nadingin nunzia theihuai thute kei hong hilh in, ci-in thu ngen hi. A dauhuai khatah eite tunga hong piang thu tampite panin sinbeh theihbeh i nei ngei kei hi. Israel mite tawh kisai-in Lai Siangtho in amaute Pasian in tamveipi honkhia napi-in theihna in nei ngei lo uh a, a tawpna ah amau mawhna in amau susia hi, ci hi. Tua bangdan mite na tuak kha ngei ngel ding hi. I sinkhak thute pan thutheihna neih beh ding pen a pilvai khat ahih mah bangin midangte sinkhak thute pan thutheihna neih beh ding zong pilvai zaw lai hi. Khan khat sungah thuaksate le sepkhialhna cihte bek tawh thutheihna zon ding pen hun kicing lo hi. Khat le khat tung panin thu le la i kitaw ding hi. Lai Siangtho in thutheisa mi khat in thuman ding a ut leh mi khat tungah phawnna kammal a piak pen khamhoih pen tawh kibawl kizepna van manpha sangin man nei zaw hi, ci hi. Mite tungah na hopsawn theih nadingin na theihkhiatsa nunzia thuguipite gelhkhia in. Solomon in tua bangin a na hih pen ama tungah i lungdam theih ding kisam hi. Tua bangin na hih manin nunzia tawh kisai zatpah theih ding thuhoih bekbek a kidimna Lai Siangtho, Paunak laibu le Thuhilhna laibu cihte i nei thei hi. Khat le khat tung panin nunzia theihkhiat thute kitawtek hi lehang kul lopi-a i lunggimnate bangzahtak pel theih ding i hihna thu lungngai dih in. Mi picingte in nisim nuntakna sunga sinkhak thute panin thumanpha dokkhiat theih ding kisin uh hi. Na nuntakna sunga na theihkhiat thute na gelhkhiat ding kong hanthawn nuam hi. Na gelhkhiat mateng tua thute limtak na ngaihsun ngei kei ding hi. Na ciaptehna khuak memory tawmno khat hong sin dingin le thuciaptehna hong kipansak dingin thudotna tawmkhat a nuai-ah kong pia hi. Supna guallelhna panin Pasian in kei bang hong hilh hiam? Sum le pai neih lohna tungtawnin Pasian in kei bang hong hilh hiam? Dahna, lungsim natna, lungkhamna panin Pasian in kei bang hong hilh hiam? Ngakna tungtawnin Pasian in kei bang hong hilh hiam? Natna satna tungtawnin Pasian in kei bang hong hilh hiam? Lungkiatna, lungkim lohna tungtawnin Pasian in kei bang hong hilh hiam? ka innkuan, ka pawlpi, ka kizoppihte, ka belpawl neuno le hong siat gen mite tung panin bang thu theikhia ka hi hiam? Thumna, na nuntakna thute sungah Pasian zia tawh kituak na lainat thute genkhiatna zong kihel hi. Pasian pen a laina thei Pasian hi. Aman na pawlkhat it mahmah a, pawlkhat hua mahmah hi. Amah tawh a kinai zaw semin na nuntak ciangin amah in leitungah ama tangin thugenkhia khat na suah theih nadingin ama kin mahmah thute kin theihna lainatna lungsim nang tungah hong pia ding hi. Tua pen buaina khat, ngimna khat, thukhun thupomzia khat, ahi kei leh mi pawlkhat cihte tawh kisai-in lainatna zong hi thei hi. Bangbang ahi zongin tua thu tawh kisai-in bang hiam khat genkhiat ding le bang hiam khat sepkhiat ding kul na sakna lungsim hong om ding hi. Na kin pen thu le la khat genkhia loin na om thei kei ding hi. Jesu in mi khat pen a pauna tawh a lungsim kithei thei hi ci hi. Etsak theih ding lim nihte pen Pasian le a nasepna ading ka lungdeihna ka sungah mei bangin kuangin sa mahmah hi, a ci David le na thugente ka lungsim sung le ka guh le tang sungah mei bangin kuanga ka dai om thei kei hi, a ci Jeremiah hi. Pasian in mi pawlkhat tungah vai lianpi khat zawh siang theih nadingin ama zia tawh a kituak lainatna pia hi. Tua pen amau mahmah un a sinkhak uh ahi khamtheih guihtheih zongsatna, lungkiatna, natna satna, kinetniamna, suan le khak neih lohna le thuaksa a dang tuamtuam cihte hi thei hi. Khat veivei Pasian in amau tuahkhak vai tawh kisai genkhiatna a nei thei lo mite gentehna in nau kibawlkhiate, bawlsiat a thuakte, mizawngte, thongkia mite, mi simmawh a thuakte, pumpi cingtak lote, thuman thutang a ngah kha lo mite tangin a paukhia dingin lainatna pia thei hi. Amau le amau a kidal zo lo mite a hu dingin thu hong kipiakna Lai Siangtho sungah a dimin om hi. Pasian in ama kumpi gam a tangzai nadingin a laina mite zang hi. Pawlpi thak khat a phuan ding, innkuante a thapia ding, Lai Siangtho letkhiat nasepna ading huhna sum a zong ding, Khristian makai a pantah ding cih bangin Pasian zia tawh kituak lainatna nam khat peuh nang hong pia thei hi. Tua banah sumzon nasep a sem mite, khangnote, gamdang pana hong pai sangnaupangte, inn nupi khangmoi laite, ahi kei leh kimawlna khat peuh a kihel mite cih bangin mi kibelpawlte khat peuh tungah hotkhiatna thu va gen ding cih Pasian zia tawh kituak lainatna zong hong kipia thei hi. Pasian kiangah thu ngen lecin Pasian in Khristian teci panna kician khat zak ding a kisam mahmah gam khat ahi kei leh minam khat ading lainatna lungsim zong hong pia thei hi. Pasian in leitungah a kisem dinga a deih thu khempeuh a kisep nadingin eite tungah lainatna a tuamtuamin hong pia hi. Nang lainatna nam midang khat in zong a nei dingin na lamet ding hi lo hi. Tua cih sangin khantawn i genkhiat ding thu a vekpi-a a genkhia zo mi kuamah om lo ahih manin khat le khat thugen kingai-in kithupilak theih ding kisam hi. Midang khat i lainatna pen neu etsak ngei kei in. Lai Siangtho in ngimna hoih tawh ahih nak leh lungdeih thalawpna pen hoih hi ci hi. Lina, na nuntakna thu sungah lungdamna thu zong kihel hi. Lungdamna thu i cih bang hiam? Lungdamna thu in mite tawh kilemkik nadinga Pasian nasep thu, tua pen upna tawh kipanin upna tawh kikhup ahih thu hong lak hi. Bang hang hiam cihleh Pasian pen Khrist sungah om a, amah mah in leitung tawh kilemkikna bawlin mite mawhna ciaptehsak nawn lo hi. Hih pen midangte tungah i genkhiat dinga hong piak a lamdang thu hi. Lungdamna thu cih ciangin Jesu sepsa tungtawnin eite hong honkhia, Pasian hehpihna i up i muanna tawh i mawhnate hong kimaisakna, nuntakna ading ngimna khat i neihna le vantungah i luah ding inn khat om ci-in kamkhap i ngahna cihte hi. Lungdamna thu zekkhiat zia ding tawh kisai laibu kigelh tampi om hi. Ka phattuampih takpi laibute zong tampi om mah hi. Ahi zongin a beisa khenpi sungah i gen upna thugiatte na kisunglutsak matengin leitunga thusinnate khempeuh in Khrist adingte cih a pang dingin hong phong lo zo lo ding uh hi. A thupi penah mi mangthangte Pasian it bangin na it theih ding kisam hi. Pasian in a it loh khat mihing in bawl ngei lo hi. Mi khempeuh ama adingin thupi kim hi. Jesu in singlamteh tungah a khut zakin a om laitak, "Hih zahin hong it ka hi maw?" hong ci hi. Lai Siangtho in bang hang hiam cihleh mi khempeuh tangin mi khat si khin ahih lam thei ka hih manun tua Khrist hong itna in kote hong thatang ka hi ci hi. Leitunga na thupuak na sepna tawh kisai-in ukna lawpna bei na kisak simsimin singlamteh tunga Jesu hong sepsa thu lungngaih nading hun khat la in. Thu um lo mite Pasian in awlmawh ahih manin eite zong i awlmawh ding kisam hi. Itna in deihteel cih bang nei lo hi. Lai Siangtho in itna sungah launa om lo hi. A cingtak itna in launa citeng hawlkhia hi ci hi. Inn meikang khat sungah naupang khat awk hileh a nu ahih kei leh a pa in meikuang a launa uh sangin a ta a itna uh lianzaw ahih manin naupang a honkhia dingin meikuang lak phul ding uh hi. Na kim na pama om mite kiangah lungdamna thu hopsawn ding na kihtak leh Pasian kiangah amaute tunga ama itna nang sungah hong dip nadingin thu ngen in. Lai Siangtho sungah Pasian in kuamah a manthan ding deih lo a, mi khempeuh a lungsim uh le a nuntakna uh a kikhel ding deihzaw hi, ci-in kigelh hi. Khrist a thei lo mi khat na theih laiteng amaute ading thu na ngetsak den ding, itna tawh amaute ading na na sepsak ding le lungdamna thu na hopsawn ding cihte kisam hamtang hi. Tua ciangin na khua le tual sunga om mi khat Pasian innkuan sunga kihel nai lo cih na theih leh na pawlpi in zong a va vat hamtang ding kisam hi. Pawlpi a khang nuam lote in leitung mite kiangah hell va pai lel vo ci uh hi. Na theih mite vantung gam a tun theih nadingun bang na sem nuam ding hiam? Biakinn na paipih ding hiam? Nang tangthu na gen ding hiam? Hih laibu na pia ding hiam? An na nekpih ding hiam? Hotkhiatna a ngah matengin nisimin thu na ngetsak ding hiam? Na thupuak nasepna phual pen na kimkotah om pah hi. Pasian hong piak hunpha vaiphate khahsuah kei in. Lai Siangtho in midangte kiangah lungdamna thu gen theih nading na hunphate uh a hoih penin zang un. Amau tawh na kizopnate khempeuh uh ah pilvang un ci hi. Nang hangin mi khatpeuh vantung gam a tung ding hiam? Vantung gam na tun ciangin nang kiangah lungdam thu hong ko nuam ing. Lungdamna thu nong hopsawn manin kei hih mun a tung thei hing hong ci mi khatpeuh a om ding hiam? Vantung gam na tun ciangin nang panpihna hanga a na tung khinsa mite tawh na kimuh hun a nopzia ding ngaihsun in. Na khan sunga na zon na vaih van le nate khempeuh sangin mi khat tawntung hotkhiatna a ngah ding thupizaw tham hi. A kipaisuak ding pen mihingte bek hi. Hih laibu sungah hih leitung na nuntakna ading Pasian hong gelsak ama ngimna ngate na sin khin zo hi. Pasian in nang pen ama innkuan sung mi, ama gamtatzia etsakna lim, ama minthanna a pahtawi mi, ama hehpihna a semkhia mi, le midangte kiangah ama lungdamna thu a tangko mi cihte ahi dingin hong bawl hi. Hih ngimna ngate lakah a ngana bekmah leitungah kizo siang thei hi. A dang li teng ahih leh tawntung hun sungah lam khat teitei in na semsuak ding hi. Lungdamna thu zekkhiat ding a thupit mahmahna zong tua hang hi a, na nuntakna tawh thu na genkhiat ding hun le na thupuak nasepna cinsak nading hun tomno sung bek na nei hi. 37 ni, ka ngimna tawh kipawl lungngaihna. Lungngaih ding thu. Pasian in kei tungtawnin leitung mite kiangah gen nop khat nei hi. Phawk ding khawk neu, na sung uah na neih uh lametna thu hong dong mi khatpeuh a om leh a dawng kik thei dingin a kigingsa in om den unla, ahi zongin nunnemna lim le zahtakna lim tawh hi un. Peter masa a lian 3 a neu 15 pan 16. Ngaihsut ding thudotna. Kei aituam tangthu ka ngaihsut ciangin tua thu kua kiangah ka gen ding Pasian in hong deih ahi hiam?